Hnub no kuv rov qab los mus nram qub zog. Peb lub qub zog txoj kev ces phem mus no, nyob rau sab nus he txoj kev. Kuv lub tsheb los txog no plab tseem to thiab. Qhov kuv los no ces twb yog tus txiv ntxawm tus ntxhais yuav txiv, los yog tias kuv tus muam yuav txiv, ces tus txiv ntxawm nkawd hu tuaj kom los nrog nkawd ua hauj lwm no ces kuv thiaj los txog no plab tseem to thiab. Hav zoov loj li loj thiab ib leeg tau luag. Tsam no twb yog 3 moos los 4 moos ntawd. Ib leeg ces nyuaj siab li. Qhov no rau tom peb qub zog tod tseem yog li 2 xuab moos na. Tim no ces yog pob kws daj, peb sab Noom Hej ces ua pob kws daj ntau no, nyob ze rau sab Mws Khoo tsaws. Mws Khoo ces nyob sab tim no ho, txij ntua cov teb pob kws daj tid ces yog Noom Hej. Tus ciam teb ces los kiag ntawm lub vos hav no puag pem, lub fav tob tob no pem ces sab tid ces yog Noom Hej, sab tim no ces yog Mws Khoo na. Lawv ua teb pob kws daj ntau mus no, yog leej twg los yuav ncaj lawv cov tub ces kawg los ua pob kws daj. Sab no puag tim ces pob kws daj nkaus.